Halo mia karamiko, kel fartas mia nama estas Musafir Ramadhani kai nu mi hapas la kara amiko li estas nama estas Aslan Barawas. Hola. Kai li estas mia cocino estas Rizky Isak Barawas. Nun ni estas kun mia karamiko volas irus la belulo ero kai mia karamiko kai mi estas hapas plaĝo la Esperanto kaj multaj ĉiutagoj, multaj da popoloj kaj multaj da homoj venu al mia akvofalo. Bela la ero ĉu ne? Kaj bela la akvofalo en mia urbo Aĉeho. Venu al mia lando, mia karamiko, bonvolu. Mi volas atendos al vi ĉiutagoj, ĉiumitane, ĉiuvespere. Tiui momente mia karamiko. Venu mia karamiko en mia lando. Ĉar mia lando estas tre belulo, tre bela ero kaj tre belulo panoramo kaj multaj da plaĝoj kaj multaj da bela la suno mortis estas tebulo anko en la mundo mia karamiko. Kaj mi havas la karamikoj. Dia estas Aslan Barawas. Estas tre charma viro en mia lando mia karamiko. La charma viro en la arabo. Ĉu vi konas la arabo lando? Kaj ĉu vi konas la angla lingvo? Kaj ĉu vi konas la Aĉeho Indonesia urbo? Estas tre belulo aero kaj estas tre belega viro en mia lando. Dankon al vidi mia filmon, mi volas atendas, mi volas aldonas al mia Facebookon. Dankon, ĝis la revido. Dankon, hola.